Yamahaṃ sammāsambuddhaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ svākkhātaṃ bhagavatā dhammaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ svākkhātaṃ supaṭipannaṃ bhagavato saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Sambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ ratanattayappaṇāmagāthāyo ceva saṃvegaparikittanapāṭhañca bhaṇāma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammābhithutiṃ karoma se. Yo so svākkhāto Arahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghavisuddhiṃ karoma se. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi, tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ ratanattayappaṇāma pāṭhayo. Nevasaṃvegaparitekkanā pāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo, yoccantasuddhabbarañāṇalocano, lokassa pāpūpakilesaghātako, vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. Dhammo padīpo viya tassa satthuno, yo maggapākāmatabhedapiṇḍako, lokuttaro yo ca tadatthadīpano, vandāmi dhammaṃ ahamādarena taṃ. Saṅgho sukhettābhyatikhettasaññito, yo diṭṭhasanto sugatānubodhako, lolappahīno ariyo sumedhaso, vandāmi saṅghaṃ ahamādarena taṃ. Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ, vatthuttayaṃ vandayatābhisaṅkhataṃ, puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho, dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko sambodhagāmī sugatappavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma, jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathīdaṃ, Rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Yesaṃ pariññāya dharamāno so bhagavā, evaṃ bahulaṃ sāvake vineti. Evaṃ bhāgā ca panassa bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā pavattati. Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccaṃ. Rūpaṃ anattā, vedanā anattā, saññā anattā, saṅkhārā anattā, viññāṇaṃ anattā. Sabbe saṅkhārā aniccā, sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ otiṇṇāmha jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi. Dukkhotiṇṇā dukkhaparetā, appeva nāmimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā paññāyethāti. Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ saddhā agārasmā anagāriyaṃ pabbajitā. Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma, bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakhandhassa antakiriyāya saṃvattatūti. Handa mayaṃ saṅghamikā paccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi. Yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. Kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅganti dvattiṃsākāraṃ ayaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asuci asubhaṃ imaṃ kammaṭṭhānaṃ punabbhavoti aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātu rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho pañcakkhandhā ajjhattā bahiddhā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā vipariṇāmadhammā aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccaṃ, kāyattena niccaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ dukkhaṃ, kāyattena dukkhaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ anattā, āsarakattena sāraṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ aniccaṃ, nāmarūpaṃ dukkhaṃ, nāmarūpaṃ anattā, niccaṃ vata nibbānaṃ, dukkhaṃ vata nibbānaṃ, sāraṃ vata nibbānaṃ, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Nanda ānāpānasati. Idānañca bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ abhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhasatiṃ upaṭṭhapetvā so sato vā asassati, sato passasati, dīghaṃ vā assassanto dīghaṃ assassamiti pajānāti, dīghaṃ vā passassanto dīghaṃ passassamiti pajānāti, rassaṃ vā assassanto rassaṃ assassamiti pajānāti, rassaṃ vā passassanto rassaṃ passassamiti pajānāti, sabbakāyaparittaṃ veti assasissamiti sikkhati, sabbakāyaparittaṃ veti passasissamiti sikkhati, passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissamiti sikkhati, passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissamiti sikkhati, pītipaṭisaṃvedi assasissamiti sikkhati, pītipaṭisaṃvedi passasissamiti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedi assasissamiti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedi passasissamiti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedi assasissamiti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedi passasissamiti sikkhati, passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ assasissamiti sikkhati, passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ passasissamiti sikkhati, cittapaṭisaṃvedi assasissamiti sikkhati, cittapaṭisaṃvedi passasissamiti sikkhati, abhippamodayaṃ cittaṃ assasissamiti sikkhati, abhippamodayaṃ cittaṃ passasissamiti sikkhati, samādahaṃ cittaṃ assasissamiti sikkhati, samādahaṃ cittaṃ passasissamiti sikkhati, vimocayaṃ cittaṃ assasissamiti sikkhati, vimocayaṃ cittaṃ passasissamiti sikkhati, aniccānupassī assasissamiti sikkhati, aniccānupassī passasissamiti sikkhati, virāgānupassī assasissamiti sikkhati, virāgānupassī passasissamiti sikkhati, nirodhānupassī assasissamiti sikkhati, nirodhānupassī passasissamiti sikkhati, paṭinissagānupassī assasissamiti sikkhati, paṭinissagānupassī passasissamiti sikkhati. Ayaṃ vuccatānanda ānāpānasati. Mettā ca asubhaṃ maraṇassati. Itimā caturārakkha bhikkhū bhāveyya sīlavā anantavihāraguṇaṃ guṇātunussāraṃ muniṃ bhāveyya phuṭṭhimā bhikkhū buddhānussatimatthito savāsane giriseso eko sabbe nikkhantiyā āhu susuddhasāraṃ sandāno bojjhaṅgānañca tathā raho sabbakāragate dhamme sabbe sammāsāya muni sabbakālena bujjhitvā eko sabbaññutaṃ gato vippasannaādivijjāhi sīlādicaraṇehi ca susamitehi sampanno gaganāpehi nāyako samāgato supaṇṇānaṃ āmokavacano ca sotthī vitassāpi lokassa yathā nirvāte sato anekehi guṇokehi sabbasantuttamo āhu anekehi upāyehi nānāthamedhamehi ca eko sabbassa lokassa sabba-atthānusāsako paccaya itari yādīnaṃ guṇānaṃ paramo niddhi paññāya ca sabbadhammesu karuṇā sabbajantusu atthattānaṃ parattānaṃ sādhikā guṇā dayāya pāramī citvā paññāya dānamuttari uttari sabbadhammesu dayāyaññe ca uttari disāmānupetā vasarūpakāyo acintayyo asādhāraṇatthe dhammakāye kathāvakati buddhānussatibhāvanā attūpamāya sabbesaṃ sattānaṃ sukhakāmataṃ phasitvā kāmato mettaṃ sabbasottesu bhāvaye sukhī bhavāya niddukkho ahaṃ niccaṃ ahaṃ viya hitā ca me sukhī hontu majjhattā ca averino imamhi kāmakeṭṭhamhi sattā hontu sukhī sattā catuppaṇañca dasesu cakkavāḷesu santuno samantā cakkavāḷesu sattānaṃ ṭhetu pāṇino sukhino puggalā uttā attabhāvagatā ṭhiyuṃ tathā iti bhummā ceva ariyā nariyāpi ca devā narā apāyathā dasā disā sucate mettānussatibhāvanā aviññāṇasukhanibbaṃ saviññāṇasubhaṃ imaṃ kāyaṃ asupato passaṃ asubhaṃ bhāvaye yadi vaṇṇasantānagandhehi āsayo kālagato tathā paṭighūḷāni kāye me guṇapāṇitaṃ vito labhati tamāpi guṇapacchekujjhaṃ kāyaṃ niṭṭhitaṃ aṭṭharohi asuciṃ tassa kāye me guṇapetiṭṭhaṃ gimhe gimhiva kāyo yaṃ asuci me samuṭṭhito anto asucisampanno guṇavaccaṃ kuṭiviya asuci santhate niccaṃ yathā mettakaṭṭhālikā nānāgimheva kulāvaso pakkacandanikā viya gandhabbutto rogabhutto vaṇṇabhutto samudayo asekiso tiseguso pāpiṇā guṇapupamoti asubhānussatibhāvanā pavattati pātuññāya saññusantatiyā khayaṃ parūpamāya sampassaṃ bhāvaye maraṇassati mahāsampatti sampattā yathā sattamantā idha tathā ahaṃ marissāmi maraṇaṃ mama pattiyā sahe viddhaṃ maraṇaṃ āgataṃ sattā maraṇatthāya okāsaṃ vata ko viya issati issakaṃ anivattataṃ sattataṃ kamanussakaṃ jīvitaṃ udayā aṭṭhaṃ suriyo viṭṭhavati viṭurapupura ussāvassararasi palighayaṃ katā kho variputtassa sabbatāpi avariyo suññasandhāmapuññiddhi putthiputte jinatthavāyaṃ gatete maraṇaṃ khippaṃ kātumatthidhakke katā pañcayānañca vegaññā bāhirajjhattupaddavā mārā murā nāmissāmi maramāno anukkhaṇanti maraṇaṃ Maraṇānussatibhāvanā bhāvetvā caturārakkha āvaseyya anantaraṃ mahāsaṃvegavattūni aṭṭha atītā viriyo jāti jarā byādhi cuti apāyā atītā appattakkhavatā dukkhaṃ idāni āhārakavesi dukkhaṃ saṃvegavattūni imāni aṭṭha patto ca sāyampiti ceva imaṃ viriyo āsevate sattamattā hirādhirādhipapputi sotthi vipulāhatthā paripanto seṭṭhaṃ sukhaṃ pasantamattaṃ sukhenāti namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jitañño sakalo sukhito gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jitañño sakalo dukkhando gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jitañño sakalo dukkhando gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca. Itimā caturārakkhā niṭṭhitā. Gatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocano saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānaṃ balasaṃyutte dhammapākāralaṅkate vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekanto rakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālito ti. Jayapañjarapannarasagāthā niṭṭhitā. Indajātā devajātā brahmajātā mahābrahmajātā isijātā mahāisijātā munijātā mahāmunijātā purisajātā mahāpurisajātā cakkavattijātā mahācakkavattijātā buddhajātā paccekabuddhajātā arahantajātā sabbasiddhivijjādharānaṃ jātā sabbalokācariyānaṃ jātā adhipati ñāṇañca etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, jayasīlaṃ hotu hotu svāhāya. Vijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ. Tasseva nubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ parittaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ katupaṃ cintitaṃ rasaṃ ambhīraṃ maraṇañceva sabbabhayāti vinassantu. Ekadvīti catupañcasatasahassadinaṃ sadā yāva dukkhā vinassantu. Jīvitadānaṃ dadantu te jīvitadānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ samparāyanaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampada tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhassa vijayo niṭṭhito. Abhinimmitasāvudhantaṃ girimekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Nikāyā sabbe nānattavaṇṇino nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha pavutthajātimakkhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasutte ca attomaṅgaladuṭṭhake samācite rāhulo vāte dhammacakke parabhave devatā samitiṃ gatā appamāya anappakanā dhammābhisamayo cittaggaṇanāto asaṅkhāyoti. bhūtāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Subhāsitaṃ kiñcipi vo bhaṇemu puññassupaddakaraṃ apāpaṃ dhammūpadesaṃ anukārakānaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmethu sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya bhūtesu bāḷhaṃ katvāna paṭighātāyati vā carato ca haranti ye baliṃ pañcūpakāraṃ abhikaṅkhamānā te kho manussā tanukānubhāvā bhūtā visesena mahiddhikā ca adissamānā manussehi ñātā tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yathā bhūmi maccarājā mahāsāgare uṇhisūriyasantāpe jale udakaṃ kiyattā tato kakkā ca kiñcā ca gaṅgā purāṇasenakā pakkhā yanti divā rattiṃ majjhe upanissītiya evaṃ citte sahaṃ tattha saha ñātibhi pīḷito kena nu kho upāyena ñātidukkhā pamuccaye. Chetvā hi baddhaṃ matthaṃ saccaṃ aṭṭhassa vassayaṃ sacce katvā pamuccesi ñātīnaṃ taṃ atikkāya anusaritvā sataṃ dhammaṃ matthaṃ vicintāya ākāse saccakiriyaṃ yaṃ loke duvassa sataṃ yato carāmi attānaṃ yato paṭṭhosmi viññuttaṃ nābhijānāmi tantīca ekapāsaṃ vihiṃsitā etena saccavajjena pajjunno abhivassatu abhiṭhānāya pajjuṇṇanītiṃ sokatarasīma sokā pamuccaya sahagatā saccavajje pajjunno abhivajjeyya dhāraṇīnañca puriso tadena abhivassatā evarūpaṃ saccavajjena katvā viriyamuttamaṃ vajjapesiṃ mahāmeghaṃ saccatejapālito saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saddasāmagī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamanusse divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Paramā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va bhavappattārūpatti dhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā vajirakkhittiyā pākārajjitā arogā abyāpajjhā hontu niddukkhā nirupaddavā dīghāyukā balasampannā vaṇṇuppetā sukhitā. Etena saccavajjena sotthi tassa hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā vajirakkhittiyā pākārajjitā narīndirā arogā abyāpajjhā hontu niddukkhā nirupaddavā dīghāyukā balasampannā vaṇṇuppetā sukhitā. Etena saccavajjena sotthi tassa hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā vajirakkhittiyā pākārajjitā narīndirā arogā abyāpajjhā hontu niddukkhā nirupaddavā dīghāyukā balasampannā vaṇṇuppetā sukhitā. Etena saccavajjena sotthi tassa hotu sabbadā. Dukkhavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto yathā dīpo ca nibbuto. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavāmathadungaṃ varaṃ yathā bhū sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ.